Richard Moch, efo Phil Foley fa yma, a dwi eisiau gwybod y gwahaniaeth rhwng y porkers a'r cutters fel. Reit, y porkers ydy'r I lle mae'r mochyn dod gyntaf ar ôl I besgu, yeah. sef ar gyfer cig fresh I gyd. Yeah. Sa ddim cywrio dim o'r porcar. Y mochyn cytar ar y llaw arall, wedwch chi gael unau galon fresh neu wedi cywrio. Wedi da chi eisiau hams bychan, yeah. neu gammon steaks feddwl bychan, yeah. neu slices bacon llai, mae'n dod o'r cytar. Neu, os da chi eisiau siopan fawr, yeah. mae'n dod o'r cytar. Wedyn da chi symud ymlaen i'r bacon wrth reswm, sydd yn gyfan gwbl ar gyfer y gwaith hathau I gywrio ynddo. So, ydy'r baconers yn hynach hefyd ffilm? Ynddo, swn i'n mynd ar amcan gyfri bod eich moch porch I rwla ti a un wsws ar bymthag I bedair wythnos ar bymthag. Yeah. Eich cytyr sgir enghraifft, 20 wythnos I rhyw 5 wsws ar 20. Yeah. A wedyn rhyw 6 wsws ar 20 ymlaen iddyn nhw'n barod am borg. Felly, fel maen nhw'n dyn hynach, gair sa chi ddefnyddio ydy, maen nhw'n eiddfedu, maen nhw'n matiwrio. Wedyn y cig ffres, da chi fyta fo fewn chydig o ddyfnodiau ar ôl I baratoio. Yeah. Ond hefo moch sydd wedi hallu, wedi cywrio, maen nhw'n mynd I dal a cadw nhw. Wel, yr hen drefn ystod nhw, yr hen fachyn yn yr un gefn. Nhw, oedd yn hallu nhw, oedd. Yn anffodus rhai o'r bobl, mae da chi'n gefnogi efo'r archfarchnadoedd yma. Mae chi fyta fo'r un diwrnod. Dwi'n meddwl bod fi'n gefnogi nhw fel. Dyna'n union nhw'n eisiau glod. Ond ti'n meddwl beth, mae'n really nice gweld gymaint o glasses mor cry a cryw yma o'r ifanc y fyd ydy. Wel, dyma di'r peth pwysica I mi. Dwi wedi bod yn y job yn ei mochi nes o'n i'n hogyn ifanc. Mae yna genhedlaeth newydd wedi dod, a sam diwedd mae yna genhedlaeth eto I ddod. A mochi'n Cymreig gyda'r mochi'n gorau sy'n yn y wlad. A mae y wlad yn dechrau syddoli, na gynnwn ni mae'r breeding, yma mae'r mochyn. Dwi'n licio chlwch chi'n neud na'r mochyn Cymraeg di'r gorau. Diolch yn fawr, Phil. Da iawn, da iawn.